Hello everyone. Praise the Lord. Arnam ahirjume nangtum along pedonang. Neli pini nangtum pen puthot Arnam alam kachethanpon kangtung abangke isi kenangsot Christian achethe along lapen kachinidam, akesung dam dokok titi. Labangso kesung kedokok ajoine si ilitum longledet titi. Lasi labangso alam prekjak pen chethan dam nang. Lasi kaisong thak neli akero piparpiklo neli channel along. Kepor Arnam alam nangkelang pidunver lapen Arnam alam karjuver atum aphan. Thangma ma itum social media along kaprek kaprek arjan mohor itum kelang aparte Arnam alam karju, Arnam alam kelang. Lapen lo putangte nangtum Arnam ahirjume longpikji. Lasi pini nangtum pen kachethanpon kangtung abangke Christian achethe along ilitum Matthew angdengpi 7, angdengso 7 alam ke ilitum anuttin ta chini. Hangnon nang longji. Hangnon nangtum aphan nangpidetpo. Rinon nangtum longji. Pechengnon nangtum aphan nangpudetji. Tangte nangli kopilo kehang? Nangli kopilo kehang? Lapen nangli kopilo kiri? Nangli kopilo kiri? Lapen nangli kopisi kepacheng? Konatsi nangli kepacheng? Lasi lason thom alam ilitum akenangsot chinidam pememedet apotsi ilitum chunthekthedet, longledet, lapen chundedet. Lasi pini lason thom aputhak ilitum chethan nang lonang. Isi ilitum chetheklong, Arnam nephan tangka maha khidat nangpitha, ilitum Arnam ardom. Ne dukpik apotsi ne cholongledetpo Hemphu, nephan nangpacholongtha, ilitum lasi kehang. Lasi prekjam, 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 ilitum kehang dopik. Seta hastro ateng pen ilitum kachehang dam nangji kopima, la ilitum chethanpon lonang. Tangte kecheng pen kejut an nanglang non, skip kepin pen nangtum langlo putangte nangtum Arnam alam chini pemepo. Lapen la Matthew angdengpi 7, 7 alamthe nangtum klardak pen nangtum chinidam peme longpo. Lasi ilitum kehang kopima? Hangnon nangtum aphan nangpidetji pusi. Lason thaksi Jeremiah along tame itum aphan kipudam do di, nangtum nahangnon. Nemen aphan kehang abang aling aphan ne hakji pusi. Tangte nangli kopisi Arnam kardom ahut kehang ma? Nangli Arnam kardom ahut kopima nangli kehang? Mane abangke Hemphu, ne chor life partner mesenji aphan lason kachehang atum do tahai po. Ne somar kethe kere aphan, ne hem khidat aphan. Tangte hastro pen ilitum lale ilitum munthi dam nang kopisi itum aphan nangkepehang toi ma. Number isi ilitum aban aron along phurkimo along lam nangpe theklong, hini aphurkimo angdengpi isi angdengso 7 pen 10 an ilitum lam nangpe theklong. Solomon Recho. Solomon Recho kehang ilitum dak prekjak an Arnam tame nang prekjak si kehanglo Solomon pusi. David aphi ke asopo Solomon aphansi recho peklo. Si Solomon Arnam aphan athok ajir pilo. Athok ajir pidet pen aning ave alangli me kejang ahut Arnam alangli along cheklangsi arjulo. Solomon, nangphan kopisi ne nangpinangji ma? Punon pusi. Solomon kethakdun chini ma? Nang nepo ahu akai ahu pen alam chak apot nangpepleng non Hemphu pusi. Solomon pisi pulo, nang nephan nang rat kepachereji aphansi nang nephan nangkebatlo pusi, nang rat atum aphan ne kelang thekji agyan abidi, keme kaheno kethak thek agyan le nang nephan nangpinon pusi. Arnam ta Solomon pulo, nang akemepiksi chohanglo Solomon. Nang nangmethang aphan kali, nang khi nang dat kedo-oji aphan hanghesi, nang ne rat ne nang chari kepalang toi arat aphan kelang chari peme thekji aphansi nang nephan jakong nanghanglo apotsi, ne nangphan keplang kephi ta nangpipo, bidi sore ta nangpipo, pirthe athak nangson thakthak keplang kephi bidi sore kelong madu ta avedetlang lapen avedetpo pusi muluk Jehovah Solomon aphan thaklo. Tangte labangso ateng pen ilitum munthi damlo putangte, ilitum kechengsi ilitum gyan hang nangji, bidi Arnam along itum chehang nangji. Nangli bidi dolo, nangli gyan dolo pulotangte nangli keplang kephi khida tame automatically si ilitum longji. Labangso paragraph pen ilitum langdam, munthidam, parsikdam lote. Lasi number isi abangke lahenlo. Kehangvek nangji itum bidi sore ilitum chehang nangji. Number hini abangke kiri. Boyfriend, girlfriend kiri. Life partner kiri. Nangli kopisi kiri? Pen hastro itum aphan ekepari toi kopilo? Matthew 7:7 along lasi pulo, rinon nangtum longpo puke. Te kopilo nangli kiri? Lasi hastro ateng pen itum lamthurup nangte Matthew angdengpi 6 angdengso 33 along ilitum aphan ekepari toi ke aphrangsi ke Arnam arat ri paphrang non. Tangte nang Arnam arat ri paphrang non, lapen la kenangji do-an tame nangliphan nangpipetpo pusi pu. Ilitum ke khidat rilo, tangka maha rilo, ehem keplang kephiji rilo. Seta ili ke Arnam arat rire. Seta kekroi asong atum an aphan ke Arnam hukum kipi ke lahenlo. Tangte aphrangsi Arnam alangli rat pusi pu, Arnam arat ri paphrang non. Lapen la kenangji kadokave tame nangphan nangpidetji pusi pu. Nangli pe ri kachingthangji aphan, kechoji aphan, ason ason nangli khi, nangli dat, nangli somar an tame, dei, nangpidetpo, kadokave ke dak do-etlo. Kadokave pusi dak hastro along itum aphan thanlo. Lasi number hini ilitum akiri nangji abangke Arnam arat. Itum ok an kecho pe ri, dei, lahai ke pirthe amonit atum si ri pusi pu. Ilitum ke pirthe thaksi do, seta pirthe amonit kali, sining amonit pusi hastro itum aphan kipu nang. Lasi Roman angdengpi 14:17 along pulo, kecho ajun ke Arnam arat kali pusi pu. Bonta dhormikota lapen ning kangsam aphan le rinon. Anke labangso ning kangsam nangtum aning along ponpo pusi pu. Lasi number hini along ilitum kiri dam nangjivek ke alangli rat ilitum ri nangji. Lapen number kethom abangke pachengnon pusi pu. Nala nangli kepachengdam. Dei, ilitum konane anghap ma, SBI bank anghap ma, RBI bank anghap ma, ilitum kehangdamji, kepachengdamji. Lasi hastro pen ilitum munthidam parsikdamlo putangte, ilitum kapachengvek nangji ke ilitum aning. Athe Korinth angdengpi kethom angdengso 16, 17 along pulo, Arnam aphan kangduk kardom ahem ke nanglitum henlo pusi pu. Arnam akarjong kangthir nangtum aning along dolo. Lasi komane abang jongsi labangso akardom ahem pevirlo tangte alangliphan Arnam pevirdetji pusi pu. Ilitum abang, ilitum aning chingpu nangji. Nangli ning chepachengnon, lapu han kali. Seta nangli ning aklong pen, nangli ning chingpunon, chepachengnon. Neli ning, neli ta chepacheng nangpo. Ilitum kapachengvek nangji ke lahenlo. Ilitum aning jongsi Arnam aphan ilitum ingpu pelang, chak chelang pulo putangte, ilitum ke Arnam akardom ahem kapavir. Labangso aning Arnam akarjong kangthir kedo adim jongsi ilitum kapathu aklam, kopine alam arjan si ilitum bironglo putangte, lake nangli kiri thekthe mate kapacheng thekthe abang. Lake Arnam alangliphan pevirdet. Pevirdetlo putangte thangta nangli longlelo. Lasi ilitum Arnam akarjong kangthir kedo adim il ke ilitum aning helo pusi, ilitum aning ilitum chepacheng nangji. Tangte Matthew 7:7 along pen ilitum sonthom kenangsot ke lahenlo. Ilitum kechengsi kehang nangji ke Solomon ason athak ilitum kechini un-e pin agyan, keme keheno kethakthek agyan ilitum hang nangji. Athe James along ta pulo, Jacob along, chimchomche si pi pusi. Dei, Komane abang gyan komdetlo tangte alangli Arnam along pen pachehang nang. Lapen alangli chingchomche si piji pusi. Lapen number hini abangke ilitum kirivek nangji ke ilitum aperi tangka maha lahai aphan anparta me ilitum Arnam arat si ri papang nangji. Lalo putangte nangliphan kenangji an tame Arnam nangpidetpo. Number kethom ilitum kapachengvek nangji ke ilitum aning helo. Nangli lapen neli ilitum aning ilitum abang along Arnam akarjong kangthir kedo adim pinak apotsi ilitum aning along kapathu along klam pinchongche ra Arnam akarjong kangthir kedo adim kapinchongji aphan itum aning chepacheng pen chingpulo putangte ilitum piloma kenangji do-an tame ilitum longpo. Lapen ning kangsam dopo. Nangli somar, nangli somar thekser, reser, bangphi bangphu plangpo. Nangli mondoli, neli mondoli ilitum Arnam akarjong kangthir kedo mondoli plangsi alangli rat, alangli kangthum vangvetik an tame ilitum kroi thirklong pen dolongpo, kenangji do-an tame kedor dopo. Lasi ning chibi lonang, lasi Arnam alam lake ingthir-et apotsi nangtum ta ahirjume kedoji aphan comments along amen pu tok ra nang comments duntha. Nangtum comments neli theklonglo putangte neli ning nangkepirungdun asonsi neli chemathadam lapen neli chehok thekpik. Lasi labangso kachehok kelongji aphan ke nangtum arideng si dolo. Arnam le nangtum aphan ahirjume nangpi nang. Praise Lord. Bye.